Pada pagi hari ini kita menjalankan program baru, yaitu pembersihan masjid di Desa Kediren. Untuk hari ini kita membersihkan masjid di masjidnya Mbah Haji Yasin, dan semoga program ini senantiasa menjadikan amal baik untuk teman-teman. Saat salahku melangkah, gelap hati penuh dosa, beriku jalan berarah, temuimu di syurga. Terima sembah sujudku, terima doaku, terima sembah sujudku, izinkan ku bertaubat. Mudah-mudahan apa yang kami lakukan juga